Hello guys, kitai ka ke Pedanum pagi tu eh. Ke pagi dah tengah hari tu. Pansuh kelia kelia maya nganti ke nganti ke ngetau melinga mulung. Bulih kelia selalu makai. Enggau utai tau isan nemu dik. Beras amat. Laban Nuan bisi enggau kami, O Tuhan, dalam pejalai kami, lalu Nuan deh mai kami selamat datai ba rumah isan tu. Berekat sida isan tu, beri pengerai, pengering, pemaik, pengelantang lebuh datai ba rumah rumah sida iya tu, lalu berekat pemakai ke sedia ke sida iya, awak pemakai tu mai pengerai, pengering ke tubuh enggau semua. Cukup kering. Bisi engka bisi tinggal tu sedia. Sida budak. Ni lawa dia tu. Okey. Okey dah. Uh, tu baru tu nya tu guys. Tu baru lawak rumah panjai guys, lawak ai gawai ke amat ya. Yang masuk jari dia sana. Cik. Ni Randa. Nya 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 aku nemu ku meri makai nemu ku ka nangkap. Siti tempat aja nemu ku meri iya. Silau silau. Iya, beri kia beri kia beri kia dini ka udah tangkap. Tu baru langkah kanan kita datai lalu makai. Nya ku call call ngai ngai nyadi. Ngai nyadi. Itu dah ni pukul 10 ah tadi. Nya laun pulai. Ti Kami dah malam ba rumah sida tu. Anak manuk ya. Anak manuk bepai tau. Tu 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 sigi Beli. kampung nya. Nya udah beli. Mayuh anak manuk nya main belas sawit nya nya. Di si lepas ni aja. Ha si lepas. Endu tu meda sawit ni meda. Huh. Ni tiadaan sawit. Ulih kedua nya ngadu utai keto. Ha? Bayar utai meh besai ba keto sawit ni. Ulih nadai ke nadai ke Nyalai nya bisi jematan bisi andau nya dia. Bisi andau dia. Petai bisi tanah punan entu nya. Petai? Entu. Ka eh? Entu dah. Hmm. Entu, entu baru je berat batang iya baru. Enda deh. Au. Ha. Bro berapa berapa igi buah dia nyau. Oh nya ku madah pun nya besai. Ni lah indun tu numbuk wah pecik ke. Kamu punya sawit ni ha tu jalai ku gaga ku. Akah nya enggau aku enggau aku belada. Tu jalai. Nyin ku dah dah anu ku be ku magang. Oh datai nudi ngadu lada deh. Ha nyu enggau lada kap sawit meh lah nyin dah ku be ku magang. Hmm. Hmm nyin kin. Oh gi besai belakang gin. Au tu ti ti tu dah penuh. Ulih ngambi indun deh. Au ah. Ti 500 ku penan enda sawit iya agi baru. Enda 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 buah tu. Au tu agi baru enda sepek tu. Tu ka bedau bulih tiga taun tu. Enda ngambi? Nadai. Nya ba simpang Petron dia. Oh Petron nya. Hmm. Dari baru nya. Apa tanam? Dah nya Dini bang. sudah saya nanam deh. Ha? Nyin udah sungkur ke meduai. Nyin dia jabang Oh. Iti jabang tu ulih kemai ari ulu tu ari nya. Oh. Ba ari Lubok Buntih menua sida kenu nya. Oh, Hmm. jampat dulu. Tu nya. Pisang lagi kena. Oh, mana nya dah dek. Kantua memasai kantua gemuk kantua ya. Oh, nyu ngambil kantua tu bin urang. Pemai ngambil kita tidak ya. Nah, tu ke bau meram tu nya. Pisang ke pisang gajah nya lagi kau ke kebun besar tu buah. Ha? Pisang ni merteh. Ada dia pisang saya. Lagi ano? Lagi sumandi lagi. Kini kita tiga. Hmm? Kini kita tiga. Oh, isi bisa ya. Kena palak matai. Orang dah ya. Umur dah. Nama umur dah. Dah. Kena beh. Mai Pak Chow. Pagai Pak Chow. Dah, Pak dek. Sida gon lala gon deh. Gon. Tu dia betulnya. Nama pendaknya. Ada gue nek. Pada dengan ambil dulu ada gue. Nah ini yang ambil. Ini yang belakang ni cerita. Baiklah tu. Nyandang tekan tak aku hari ni. Oh, nan nama tu dah sabuang lah. Ha? Nan nama kaya. Oh, nada nama, nada bakal ni. Apa yo lah kembali. Tu anak makan tu. Tu baru beli dek. Tu nak tu anak kau dah kembali ni. Oh. Aku kan juga panci lah. Lagi gak dia marah. Hari ni gak dia marah. Wow. Pasal tu Malay nya lagi. Nyak kena duit pulai ke? Mercedes. Lepas ngau ngambil tubuk tadi. Nak nemu ngai seduai. Nyau sudah bedau. Ngai tanya ngai sanya masa kuya. Nama kuya eh nama kuya eh pak. Bukan pak nama. Gatal. Gatal kuya miang ke tak lagi tu. Suba nadai meh injin dijin orang nya enggau kaki nya. Hai guys, perlu. Perlu. Nyamai ukur mul nyamai ke hari. Nama jalai ngabang ngagai babas deh. Nak nama? Menua kita ditu kala kita Kita nganti nganti ulam mulung diambi ya. Proses ya, proses, Proses. ya. Nadai kasut tau leh kin. Nadai kasut kami tu guys. Sai pun mulung eh. Bisa rumah orang dia ada ya? Bisa. Hmm. Dulu tu lama tu dah. Hmm. Sedia sudah. Yung ini tu deh. Ngebang. Oh. Itu kena yung huli aku harinya. Tu nyo. Banyak tu lah. Ini nak. Yang mana nak ini tu. Kita dapat dua ekor je guys. Belum Mission cukup failed. belum cukup matang lagi. Kalau pohon mulung dah ditebang after 2 minggu lah baru ulat mulung tu ada ya. Sebab pohon yang satu yang pertama tadi baru dipotong seminggu lalu, belum cukup. Ya. Misalnya tulang kak, misalnya nak lemau. Entah mesti piko je main ngadau eh. Oh, ni kata yang nak piko maka. Kayu, dia menggang kayu ni. Mengkabang. Oh. Mengkedai. Mayo mana Kita nak balik guys. Kita nak ambil manok. Uncle dan auntie bagi kita ayam. Bawa balik. Oh, ni mayo ni. Babi lah. Boleh kan mesti babi ya. Nak mesti babi. Ya. Setengah jam udah lah. Nak sampai setengah jam kami dua ke Serikai ke risau. Iyalah. Tan. Ah, ente ente deka ente deka Sebut je, man sebut je. ente deka tau. Upa pantau. Upa pantau. Upa pisang. Metan. Ulam mulung. Ah, ulam mulung. Ah, dia datang kita meh. Ah. Pada katan. Tan. Ah. Jako deh kaya. Jako. Halo. Tan. Au. Jako je rek. Sebut ya. Tan. Woi. Ya. Tan. Nadai nan nan ninga deh ya. Nan nan nyawat deh ya. Nah. Video atau video. Ade ka. Manuk ka. Upa pantau. Upa pantau. Kita. Kita deh. Ah. Ai salah. Tuh masa ya tiap kita tuh lau. Pegawai pulai ke mai. Pegawai. Pegawai. Ya. Temu baru kita lah ya. Oh, oh. Pergi lah pulai pulai kucing pula. Ah, okey okey. Temu baru. Hmm. Pulai. Salah. Oke guys, kita pulai. Udah boleh-boleh pulai kita guys. Kita kita nyambung baru. Ba petai. Ba petai. Bye bye. Itu channel lagi. Au. Kemai jauh ah. Nya mah. Nadai enda jauh. Okay guys, kitai ke meda anak babi guys. Baru udah beranak babi gemuk ya guys. Ya baru udah beranak, kitai ke ngabas bala anak ai guys. Anak babi. Babi ya baru udah beranak sehari tu tadi guys. Start ari last year kami nganti beranak enda beranak beranak eh guys. Baru diatu beranak. Imagine berapa berapa hari bulan kita ke Sabah hari apar? Uh, 25, 26. Bulan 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 berapa par? Bulan 5. Bulan 5 kah? Oh. Tu baru beranak babi tu par. Aku maya sebulan lepas dah aku. Licin, licin. Gimana licin? Sikit lah besar perut. Nya anak ya. Punah keluar lah ya. Betul. Nya anak ya. Berikut eh. Anak ya satu dua Tiga. tiga. Sepuluh. Tiga. Empat. Lah, naik kali dah tinggi. Anak dah kena tinggi yang dia, oi. Oi. Ah, ya, ya, ya. Empat. Siku tu kena tinggal tu guys. Kami tu kena tinggal tu guys. Yang ruwe ya kena tinggal. Empat aja eh. Empat, empat, empat. Empat.